учения по уровню нет района, военного комитета. Владимир, я был голову Мадуринча. Вы, мой сам спигарей. Рохов дал мне стирать. Не я на его дать. У Геннадий, молни из Герасима, молни я ее. Мобрадеда Арсена, ну, Пердина. Я могу из Бурсена, Мобрадеда где? Куша. Куша краска солипичте. Сына на семье, так же. Ma ise käisin poolt suhtes, kõik õige riisid, aga noh, hommikul siin
they rent the water, say it to say, well, you said, good, I believe it was what you said, where you are cynical, but what it is, I'm in the scholar book, where you may deserve the figure of all the scholar. Nojah, supi tegid hea, supi tegid valmis enne kui läksid, aga märgand ise süüa. Ja sõid seda. Ja hea, päris hea. Jah, mis tegi on paremad arvamad. Võibolla viimalt siin loobre, seda pole loobre. Oskan nii, nagu oskan nii, ma tead. Jah, võt, siis oleksid peaaegu loomekarja saatunud täna. Kuhu? No kui sa oled kogemata, oled pilt seal külmaga täna läinud, aga see ei ole sest võtlenud. Ei, pole ei. Niimoodi oma ette niimoodi, et kui vanas, et käin ühe leppi posti vahe, kõrg tõsel püsti, kuuks teine pika. Lehte, aga ma võtsin niimoodi. Enne, ei, see on. Aga see on, mis elu esin, ei ole vanas. Teine kord, mis ma niimoodi mälu hakkab ära kõrgul. Ju, ma olen lausel alkoholi ja kõrst, et selle pärast see on. Ei, ma kohe tundsin vaata, et see ei olnud täna hea kutse sul välja minna. Selle pärast ma siin natuke hirmutada proovisin enne kui sa läksid, aga ei määra, ma, mis, ega ma keelata ei saa. Ei mõelda miks. Kõik on minu teha. Aga kas see see? Ei, ma ei ütle. Sa arvan, noh, ma tean küll, mida sa võin. Aga ei, see minu jaoks ei kesti. No juba viisab, kui sa tahad hakata viiegi oma hing ära päästa, vaata, et sa ei taha nagu maapõhja minna. Juba sellest on piisav, et tuljad jõud panevad kohe hoogu takka, leiavad sul iga nurga tagant mingi uue sõbra kohe. Ma ei ole. Ei, minu on, kui ma ei taha näiteks oma elist maal. Aga oled nii tihti on kutsutud see nüüd järsku välja. Mitu korda päevas? Vahest on isegi mitu korda päevas kutsutud. Sul on sõpru järsku tekinud nii palju. Ei, no, ennem juba. Vaata üks asi on, ma ei tea, noh, kui ilusti rääti. Tead, ma olen niimoodi kõige juba sõbe. Jah. Kui on meil, noh, niimoodi kõrati, kellegi pole juua nagu see tihti kutsus. Tämä oli jälleen juuri. Tämä on minun juuri. Minä käin tuohon. Aga tässä oli hea sõber, mis selgitada väga ka, et kuule mõnesid vahest võib see headus välja maksamine. Ma ei ma rõgasin viimane kord, et rohkem ma ei lähe. Siia ilma jääma. No see on näit. No see. Sa ei tea. Ma ei ole vist näitis. Ah jah, jah oli üks. See oli enne rongi jääma. Jah, kuhu ma. Ma enam, ma olen täna veel käinud, mis ma rohkem meil, aga mina tähendab, et mida ise, mis ma tegema, et ma sul kurad nii kõrdi postisele jõudu. Ta must noorem kõrd, noh, mitte 50, mitte 57 või 80. Ja minu viisast, noh, ega ma tal kurad nii postisele jõudu. Ja siin majas on üks hästi palju, käiad selle aastase teiste teostele. Ma saan nendega kõikidega asjada. Ma ei kellegi. Ma ei ole võlgu nendega, aga nad tuled ise. Aga ma ei anna kellegi raha ei anna. Sa oled nii kuidas ma olen loid. Hea südame tunnistus. Palju kooli olen ikka annan. Võidetud. Ja siis hakkab nii käinud. Ainult seda. Mul eile võin täna hommikul otsi väikeri juhka suitsu olla. Kui oleks ma ole suitsu, no jäägi, mul ei ole suitsu sidas kahju. Aga ta on kolme tunni peale suitsu tagasi, aga veel miks suitsu. Sul oli, anna veel. Mis kuija, nii ei käi ka see. Aga mul ei see. Sinu käigus, kuna ma teasin neid kirikud, ma olen sinna, või sa ei käinudki seal, kui oli selles suures, see kõrdi männe pani jooksu või sinu katedraalis, Eski katedraalis, no ma olen seal käinud.
tegelikult ma olen aga oli imelik pildi vaja tänapäeva noorusele, kardab minna, et tuleb teisele maale ja enda maa kõige tähtsamasse kirikusse, noh, seal samas kui ukse ees ja nüüd ei lähe sisse kaks sammu. Ei tund, jah, ma nägin ka, anna see minu asju kõrta. Aga imelik ikka tead. Tegelikult ma olen seal kirikus, noh, ekskursioonil on, ma olen, noh, ütleb, 2013 aastal, noh, nägin, Niin kuin lapsen örkki oli, aga nyt on kun asukka laita teisen pikkuun. Oi kurat, niin jäljyksyt kirikus mä käsin. Jumme lähtö mukaan. Mä olin, kun mä tein, no minä sen uskuin sieltä, kun mä mietin, kuidas se arhitektuur... Jäi, mä vaatan niin paljon ilusen. Kuidas se valmis eniten, kai? Mä voitin, se ei kurat usu, mihin te juhitte, niin usu. Ja kuidas se kurat kirik valmis eniten? Oi jo, pengu. Ma arvan, tähäpäeva on ka väga rast, aga kuidas me loimis see lihuks ja kurjandi kupli reit, sama meetri kõrge ja kuidas selle ajal, no see ei olnud kravaadidega nii, aga kuidas me end valmis ehitid, mul see arhitektuur, no see kuradi usk mind. Ja nad saavad ehitatud seal karp, neljakandilisi karp ehitavad, siis on ka hästi uhked selle peale. Ei ole, see on kuidas see võimalik. Arhitektuurikud, tegelikult spetsial, nii see usk ei uvita üles. Aga ma mõtlen just, et see kirikud kuradi arhitektuur, kuidas see on võimalik üles. Niukil hästi teha. No praegu sul tänapäeval ei ole see suur kogu, tuud siis suured kramandud välgid, aga selle ajal põrk kramandud. Ikkagi kui muna on, muna on veel oma ette, kuidas muna on veel? Spetsiaalselt. Kuidas sa muna ehitad? Noh, niuke muna, ta pole sama meetri, no samad ei ole. 5-60 meetrit kõrgele ühele, kuidas see muna sinna ehitab? Arhitektuur riigudati trükkunud. Mind see kordi uske ei uvita, aga ma arvan, et lihtsalt see uvita konstruktsioonid ja kuidas see ehitati. Noh, ja see Eesti kirik, see on tõesti ju üle 100 meetrit kõrge või 100 meetrit kõrge. Ja see on ka pigemine pikk torn, kuidas see jäst tõtleti sinna samamoodi. Ja se oli oma Euroopa kõige kõrgem tipp oli, jah. See siiski oli toodine, jah. Aga siis ma nägin Türi kirikud. Ja üleval on kanava või mingi niimoodi pult. Muna on nüüd kana üle. Ja trist on ka. Ja on päris kõrged niimoodi tornud. Näin, kus need õnnelised on. Ja nad spetsiaalselt, kui õppid nende peal. Nõrgedega niimoodi kinni. Muud maa juba, ma ei tea, puhastasid need nahkiks. Nad siis värvisid üle. Need on Venemad kunid. Ja spetsiaalsed mehed on, kes käivad sellele kõige. Ja siin Türi kirikud, need on muna ka panid. Nigu kõnd. Ma vaatin kaugem, mul, noh, süda muidugi paragile, aga ma võisin näinud nii. Nööridega panid küll, üks oli alt. Ja tõmmas, et see üleval tippur, see on paras kiriku, tipp on pärast kõrge. Ja ilge, noh, aga venelised olid kõik. Ma siin nagu rääkisin venel. Ai, kuskriksin kõik, et jah, et ma... Ei sellest, no armsast vene tüdrukult jääb täitsa kahju kohe. Ta oli niuke tüdruk, et tema võib keegi sugune, kes paha võitel, võib kuskil ära lihtsalt likvideerida. Ta on niuke... Aga ta on palju vene keeles osanud. Jaa, vene keeles osanud, aga ta on kõige... No kõrad, ma mõtlesin, et ei väike üld, kui ma oleks võinud natuke panus. Ma oleks saanud. Aga ma mõtlesin, et ei oska üld. Mul läks see jah, täitsa meeles tõrnud. Aga mu venekeeles olis... Natuke, noh, vajamas. Ikka natuke venekeeles olis. Aga siis,
Ах ты, Василий, ах вы! Буквы, дни, байден, дневной, цей, люди, гостей там, брюкси. Ах, хуй я, на фото, что ли? Фу, вперёд. Я отмерись, я дядю надо. Хлёд, мандуй. Мне было не электро, больше за месяц. Дирай, кирю, не пьёт. Мой же, эна, правда, не. Господь, длина, я до этого подаю. Пари, мой, не дай. Фу. Эна, правда, чёрт, они, кралку, хоть. Я хочу со мной, интервалу, не дарюсь. Надо, да, в кайф. Какие нам крыльца, вот крыльца. Это я был одни совсем лучшие. Нам только на гарантоне крыльца взяты не все. Ой, о-о-о, как ты говорила, я видел, мы умеем убирать. Чего-то, крыльца взяты. Нет. Кто их кусит? Ах, ты че. И что, миллион не успею, кусит, убирать. Его турент. Это романяй, какой пыльным, честную уму. Пристрелу. А я не знаю, принца форма. Эй, Марван, все меня планкинцем, да ты пень на Индия Виннера. Где? Такой большой тарвинда, все отрези обланы. Нет. Saab küll mindele. Ei noh, mingi kohtikus kohtuda seal. Ma ega seal midagi arvu ei juhtu. Sest sul on tegelikult nüüd päris odav. 5 eurot on sinna linna. Ei, see ole. Ma ei mõtle selles rahast. Ei, päris elus kokku saada on tegelikult oluline. Oma silmaga vahepeal ikka näha. Ei, ma ei saanud aga kokku. Sul ei ole hea kokku saada. Ta vaatab nüüd ükkene kohtu. Aga linnas kokku saada on neutraalne pind. Ma võin nema ajus sellel kuradi teletorni alla minna, seal on tähe tänavest. Ja sinna läheb puskoha ka välja võinud, kõik asi ju selle, kui ma tulen elistu mõtlen, ta või, ma tulen parti jaamast seal, kella sõjada tuleb mul autoga vastu mingi probleem, sellest ei ole, aga natuke on üks teine asi. Ah, ma ei vitsi rääkida. No enamus lapsed ikka sünnistavad vanemaid, et need ise ei taha kokku saada. Ei ole selleks, mul on natuke teismane. Ja ma ei teha nüüd niimoodi. Ei, kui ära käes on, siis ma... Mitte siis praegu ära käes on, vaid siis kui on võimalus kokku saada. Ole, kelle ära? Mitte minu ei tea, tal võib kõrra. Nojah. Võtta isa on ka. Ma pole minu näed, nussavad roistus. Nii, siika on. See on ikka korralikult oled ikka täitsa. No oligi kraavis käinud. Jahus. See on pesumasin. Pesumasinen kui või. Pahem selle sinu pesumasin. Jah, lükka muume käib. No jah. Sa või hindigi võtkud või. Mul võiks. Võtta sõstud. Taskud ka tühjaksid. Häh? Taskud tühjaksid. No. Ei mul võiks üks paks võitsa kus. Nii kui jää. Tule kuhin korra juuri, ei sealt ei kuhu. Üks eile margam on siin taas. Tule võrkki sinna, siin jääks jopel korra. Tule võrkki nii seks. Sinna peab üks paks. Sinna on paks. Sinna on paks. Ohoho, jees! Mina ei keele, et on olemas. Juk, lukratu. See, me kui jääme. Teil on või vaks võitsu. Tuleb ei jopedu küll ära, mida see võib teha mine. Paned mul nurku, pärast on mis kõik pesu. Ah, ei saa. Masinas ei saa pärast on pesu. Ei, ma panin oma selle manti, seal masinal on see käsipidu programm peab. Et pesed päris, et viivad peab vaikselt. See on küll, ma ükskord pese jõupel pesin. Liige kõige peale paned, siis lähed tuksiga. Kõik karvad tuleb, noh, suure korrad jõupes, see on suure jõupes.
Siellä ei ole katsottu, että siinä sentrifugissa siinä kaikki suuren osan on väljäs. Niin päässä kerrotaan. Käsitse kyllä dropolta tehty. Muutisi se virus. Mutta siellä ei ole sentrifugissa, siis jo kaikki suuren osan on väljäs. Mä oon nyt ollut opettanut tässä kerran. Vai masinassa. Kuitsi, jahna. Ääremmalta, ne on pisi kõige ohtlikum panna sinna. Tää on sentrifugi, peseb, siis ei ole midagi, kui sentrifugi maa, noh, muidugi seal saab 2000 euro, kui seal saab pöörid maa võtta, noh, mis ta on see. Ta tarvitsed suure, siis mis kus suure osa on kõik väl. Minu pead tema kõik. Hoia kõik karu ainult suure jõubes. Ja mis see jope vest on, see on väike ainult kõige sisema varuku otsad ja tegelikult sinna vanni tuppa tussi selle vooliku ka üle vaata, rippu sinna ongi valmis. Täällä on muna ei kerta joskus käydä, kun siellä. Näkö niin, näkö. Tää puolella on sellaiset, että mä olen lakku vanhemmin. Vaatia, eikö kyllä tussi huoli, kun olet väga lihtne reet? Ei. Eikö sä opet, tuksi ei lähe, kun vihma peale saa? Ei, muidugi ju tuksi ei lähe, kas ta puhtaks saa, kui pärast jääb niuke. Se on laivuline ja seeri kulber ja kõik. No selle pealt ongi tussi keha, see jookseb värske peale. Ei, siitelt. Üks kurse, kui tuleb, kui tere kord jääb. Ära, mis me ei vaidame, selles mõttes tuleb. Läpud niigi segamine ja see on ikka ratlased, kus need Soome, Toomre, Kalju, Soome. Ei ole alati. Näppudilliga ei tuli segamine ajata. Ja sa peks, no sa läksid, mida sa läksid? Et sul kuradi võrdesese või läin kuradi silma sisse. Seal oli jah, kellegi jah. Isegi, ma ei tean seda. Mina ei olnud seal, aga ma tean. Aa. Noh, ma olen tean. Ja ei olnud, läheb võrde saal. Niin, sieltä on jotenkin. Mä tiedän, että sieltä on läpikin vielä, mutta mä en tiedä, että se tuli. Se ei ollut tuli. No Venäjällä oli, jah? Ei Venäjällä, jah. Se on. Pidure. Se on. Ate, sä olet, kohan, usu Jumala, kun ei ole usu. Minä teda ei usu. Aga, miksi kun tulin siitä? Mun taisesi vanhaama eläsi Venäjällä. No niin, se vaikutti. Se oli paljon, no. Mikä naso ääsi Venäjällä. Ja mä tappasin, että se myös salaviina. Ja ta myös niimoodi, että no, kun raha ei ole, välttii passi sinne, välttii pantti. Ja mun oli se passari pantti. Ja siin vanema juures oli, millest rahas ei olnud nagu Sebrovale, jah, seal küll, mis lugemades oli, Sebrov, jah, siin, kas oli pühapäeva õhtul või, ei olnud esmaspäeva hommikul, vaat esimese rongiga, nagu me läksime nüüd 7-2, aga siin läheb veel varem rongi ajal. Ja ma rapustasin mõned tööd, ja kurat nägin mõne, see, kellele ma võlgu, mees kõitub surm ja sõitsin siit selle hommiki varasse rongi, mitte see pool kuus midagi läks. Sõpruse läks ja Soome kallil oli selle mäni. Oligi surm! Aga ma nägin unes. No võt, ma ei tea. No aga unes niisama ei ole. Ehti unes jäänud ka mitmesugusid. No ma olen olnud, kuidas niimoodi. Ja täielikult nägin unes, et ma olin täna võlgu, ma olin maksma ette. Ja. Kus sa pasi kätte sai siis pärast? Ei, ma maksin ema tal elas.
maksin see, noh see oli niukselt vene rohve aeg või maksin ära, sain oma kõrdi passi kätt aga ma nägin seda unes, et kuidas see niimoodi see ovi kui noh rogi peal on kalju või see niimoodi jah, Soome kalju kõrst mees suurt ja oligi suurt kuidas niimoodi see on ei teht ma ei juhu tegelikult, ma olen saavad, ma olen rõi, et eksvormise räägid rõi tegelikult, aga see kord ilmutus oli kohe täielik rääk. Ja ma olin selle võlgul, et ma tean, et see passele seal pandi ja ma käest veel pärast, kui see näed, et see on jah hästi tavapära, et tihti tal inimesed niimoodi näevad surma ette ja ma mõtlen, et miks see nii on, et nad seal näevad ei tea kas ta siis suured paralleelmaailmades ka samal ajal ära või? Ma ei vaatsele, et mul ema oli jah näiteks oli niimoodi, et no tema ema, minu või vanem eelmine õhtus omikul tuli aga vanemal elaks Pärnus seda kõe juurde tema tõtru ütles, et vanem on suur mis loeli ei jõta varuse poolest mõdugi normaalne suur ja läks üks kõrdi 10 minutit mööda tädi Elisus Pärnus see vanem oli tema juures see ema on suur, noh meil oli ema, minu oli vanem oli, noh kuidas sa kõrast niimoodi läks ta ütles ette juba ennem ütles ära, et ema suur ja tema oli ema, minu oli vanem ja meil on puht, mul on üks tädi on Juhalda ta veid muid maailmas ikka, seda usud, et selle maailma ümber on veel suuremad maailmad olemas? Kõrad, ma võibolla usun, aga võibolla ei usuga. Kui see teiste täielikult näitab mulle... No nüüd ma saan tulla näidata, nüüd on selleks aine tulemas. Ei ole siin. See on taha nüüdse, kõrad, pingviinid tulevad siin munavad. Ei ma ei... Aga on, kuskil keegi ikka on. Aga seda, et nad ei pea niimoodi, nagu meie on seda nägu ja niimoodi. Või siis miks mitte teha? Ei ole, nad siit. Joo, need filmid on tehtud niimoodi niimoodi. Ei, nad ei ole küll niimoodi, aga nad ei pea meie nägu olema. Kas tõelgi, mis on raamatus öeldi ju, et meie näo järgi, et meid tehti nende näo järgi. Mitte nemad pole meie sarnased, et meie oleme nende sarnased. Aga ma hästi ei usu, aga... Aga kõik on võimalik. Inimesed vaatavad ainult kasi, mis me on. Enamus on hästi enese kesksed siin planeedikud. Nemad arvavad ikka meie järgi kõik on siin ka. Nad mõtlevad, et inimesed, need kõik, need uhud, nagu meie mõnda. Nad ei pea, nad on võibolla niisugused väiksid kärgused. No seda ka, aga ongi, et nad olivad, et mitte me, nad pole meie moodi, aga meie oleme nende moodi. No nemad on nagu õiged alguses, noh. Ja nad tegid meid, no nagu nüüd odavan versioon. Ja seal on kohe kirjas seal sumerites värgis, et ütlesid, nad tegidki niimoodi, aga nad keerisid ajus paar kanalit kinni, et liiga targad ei oleks võib. See on üks niuke järgene elik. Palju või veel elame, paar miljonit. Kui siit enne maa mulle tuleb lõhkne. Ma ei tea, kas siit numbrit, kas seda mõõta tasub või? Umbes päitsid kustub ära juba. Oh, see päike ees või taga ära? Kustub ära. No, need küla pumpa veel ju maa kera ka töö. Ega see pole nädali. Siin nähtas ei kaasi, ega see üks kord saab otsa. Ega see pole praegu mida tohutu, kui nähtas välja pumpad. No see on toornaata, muidu pärast seal peaks enne kinni ja seda. Aga kui on tohutud, mis välja puhul, üks kord see muna saab tühjaks ka. Ega see muna oli lõpnud. Oi, no ega meil palju võtta, nad võtavad, filtreerivad siit kõik mineraalid välja ja siis nad filtreerivad siit kõik taimed välja, mis saad ja inimhinged ja
Eesti on teistel planeetidel pole ju vett, vaata, meil on vett ta juba, eks. Meie elame ära, meil on väga vajalik, nad transporti on vett minema siit nagu ja kõik asjad nad viivad siit minema, mis viie saab. Nagu meil vaata, meil on maa oma maas, me mõtleme, et siin on probleem. Meil on vett, meil on nahtaks. Või nad toovad meile uusi orjastamiskõldi eeskirju, et Suht. Kuna ei ole kõik? Aitäh. Vaat, kus lugu läks, sul läks nii põlves asi. Aitäh.